Sia cun hla phung khat kun sa chung ta hna lai. Nam pariat. Pariat. Pathian vel cu cerhti chuak bang na lung nih hla phuah ko seh. A zaangfah tiva bang a luang, thangṭhatnak hla sa u sih. Na ṭha bik kha kan sakter tuah, vancungmi nih an sakmi. Na dawtnak cu tlang bang a sang, a thangṭhatnak a sa lai. Bawmtu nak lung a ka hmuhter, na bawmhnak kha ka hmuh cang. A velngeih ca vancung khua kha him tein ka phaksak lai. Na thah i keimah si tikah Jesuh nih a ka kawl ko. Thihnak in keimah tlan awkah a sung bik thi a thlet ko. A zaangfahnak a kan pek cang, nifate lei ka bat cang. A zaangfahnak keimah lawng kha amah he ka lung a khat. Lampal hmangmi ka si ngaite, ka dawt Pathian ka dawt tawn. Ka lungmam he cun a ka pe, vancung ka hin kan chia fawn. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Thonghnih le kum 26 March thla a donghnak zarh kan phan cang. Bawipa nih kan umpi, ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah, harnak chung kan um lio caan zongah Bawipa nih kan umpi i Khrihfabu a kan zangfah. Tuchun tiang zong hi vialte amah thangṭhat ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Hi bantukin mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat ding in a chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi Huikom khual kan ngei. A phan rih lomi zong an um, a ra cuahmah mi hna zong an um i Thongpi nu na kan tlawn ca kan i lawm. Kan i ngai hung dir ṭhan ta zaangfahnak tein hung dir ṭhan. Lam hlapi in si caah Norway in Norway lei in Thongpi nu nih a rak kan pumpi kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Thawhṭhan zing ah tipil a in dingmi vialte pawl kha kan bulletin te ah khan ṭha tein rel u law mah ning te khan kal kan i zuam lai i ka chim ti lai lo. Bulletin ning te khan caan kan hmang te lai. Mah te kha remind tuah kan duh hna i tipil ing ding minung pakul dengmang an si cang i kan i lawm. Tuchun caan ah a tlang thiang ah thlarau tirawl hrawmṭi ding in kan dihlak kan thinlung dihlak he kan ruahnak le kan thazang dihlak in Bawipa hmai ah kan ra i tuchun caan ah pumpak cio in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah chungkhar caah Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Caan ṭha a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Uh, nizan CEKM ah thlacamnak in siseh ni khi caan a pemi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cun volunteer in ai pemi vialte kan fa kan nau vialte nan cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thluachuahnak in zaangfah ko hna seh. Nizan kan Khrihfabu min in BT a kalmi minung pariat kan si. Kan zapi tein tluang tein kan rak phan kho, dam tein kan rak phan kho. Cucu nan thlacamnak thawngin le Bawipa lamhruainak thawngin a si. Nan cungah lawmnak la lianpi kan nei. I senior le sia sangsang pa zong kha cu annih kha airport ah sau ngaite hren an si. Nihin hi an mui hmanh kan hmu kho men hnga maw ti tiang khi kan ruah nain Bawipa a ṭha an mui kan hmuh khawh ṭhan caah kan i lawm tuk. Siseh law tutan zarh kha Easter Sunday a si cang lai caah khan revival program kan neihmi te kha Nilini zan suimilam pali in suimilam pasarih in thawk a si lai i nilini zan ah khan Reverend Dr. Peter D. Thang Ngan nih thawngṭha an kan chim lai i Friday zan ah khan Reverend Dr. Ngun Kham nih a kan cawnpiak lai i Saturday zan kha kan senior pastor a si lai ti te kha thawng kan in thanh hna i cun a karlak ah caan vialte khu cu caan thiahtu nih khan phone in siseh Viber in siseh thawng an van khan than than te lai. Nihi tutan zarh hi revival program a si lai caah kan zapi tein thla cam hna usih. Revival taktak khi Thiang Thlarau lawng nih a tuah khawhmi a si caah Thiang Thlarau bawmh hal hna usih law kan Khrihfabu ah kan tinhmi a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah hin thla cam dih ko hna usih ti kha sawmchap kan in duh hna i hmaizarh lei khi cu thlathok thla thlathar thla a si lai caah khan kan schedule kha van zoh tuah hna usih law April event caah thlacam ding ti kha an van ṭial ko nain van nolh ṭhan kan duhmi cu April ni 11 kha nubu fan kawl ni si lai, April ni 12 nubu Sunday a si lai, April ni 18 CE Teacher Fellowship, April 25 Lai catial ning cawnnak, April 26 Mino Sunday a si lai. Kha event vialte a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah khan thla cam ko hna usih. ZBC cu nawlngaih kan i thim cang bantukin nawl ngai ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Ka philhmi te um hihi suimilam a thlau sualmi nan um caah keimah sinah silole OS office ah khin rak hlam te u. ṭha tukmi kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Nihin amah thangṭhat in a rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le no vialte nan cungah siseh, online in Pathian a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah siseh, Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan bulletin lei kha kan vun zoh ṭhan ta lai i rem ding tete um caah khan Praise and worship a dih le cangka khan Baibal cawnnak a um te lai. Cun zapi Baibal rel ding kha Luka a ngan 19 28 44 kha a si te lai timi te kha bulletin aa thlengmi te kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. I kan pum ṭhan kan thawk hna lai. Pathian bia kan rel lai. Bawipa cu thangṭhat u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ko. Ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka ngei chung paohpaoh ka Pathian cu ka thangṭhat lai. Pathian ṭihzah hai kan zapi kan dir lai i Hallelujah sunparnak voi thum kan pek lai kan zapi thla kan cam lai i a donghnak keimah thlacamnak in kan dongter te lai. Bawipa sunparnak pe hna u sih. Hallelujah. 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 Hallelujah ka Pa. Na min thang ṭhan ko seh. Sunpar le ngan vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa zarpi zarkhat chung kan rianṭuannak kan umkalnak lam na kan hruai i ka Pa ni thak nangmah thangṭhat kho dingin ka Pa thangṭhat na kan serpiak caah na singawpnak bia kan chim. Ka Pa nihin kan caan vialte nangmah nih lam kan hruai ko. Ka Pa nangmah ka kan in chim. Ka Pa sim siseh. Ka Pa kan chim. A ṭha tukmi ka Pathian, na min thiang thangṭhat ko seh, sunpar liangngannak vialte nangmah ta si ko seh. Zarpi zarkhat chung ka pa kan rianṭuannak kan umkalnak ka pa kan ṭhu kan dirnak lam na kan hruai i ni thaizing nangmah thangṭhat ding hi vialte minung na sinah kan rak cang ka pa na sin lo na bia kan chim kan tlamtlin lonak kan sual na rel cawk lo na kan ngaihthiam i hi bantuk i caan ṭha kan hmui nangmah na dawtnak si kan fian caah na sinah lawmnak bia kan chim. Culong si lo ka pa nihin na hlathiang in siseh ka pa na Bible in siseh ka pa peknak in siseh ka pa thawngṭha kan i hrawm lai ding siseh nangmah sunparnak kan in pekmi vialte hi ka pa nangmah sunparnak za kan hman piak ko ka pa kan chan a tang rihmi kan nunnak vialte na kun cun kan nin chan thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min sinah lawm lai thla cam kan pa Pathian. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzingka ah amah thangṭhat kho ding in a rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Atu caan ah cun Jesuh ka lungthin in kan duh timi hla in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser ko. loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a dong ngaingai. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A ti a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo. peh hna lai. Khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Sunparnak vialte amah ta si zungzal ko seh. Kan Bible cawnnak kan vun peh ṭhan hna lai. Tuchun kan cawn dingmi hi a biapi tuk hringhran. Caan sau ngai ka lak i study ka tuah i ka caan tam ngai ka hmanmi kaa timhtuahmi si caah zaangfahnak tein hruaitu a si ding paoh le a simi paoh nih cun note ṭha te i ṭial ding kaan sawm hna. Innchungkhar zongah pa le simi hruaitu paohpaoh nih cun ṭha tein nan lungthin nan lungthin catlap lawng si loin note te van i ṭial kho law ti kha sawm kan duh hna. Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah a biapi tukmi cu the master plan a si. The master plan timi cu ngakchia in upa kan thih tiang hi Khrihfabu chung kan um lio ka cu kan um chung tiang cu kum khat in kum 60 kum 70 tiang hi zeitindah kan ṭhan lai zei bantuk pawl dah kan tuah lai kan tuah mi nih cun thlarau nun ah kan ṭhanpi lai cu ni cu Bawipa sunparnak a langhter lai Khrih nu le pa ṭha kan si lai timi vialte a hmanthlak a lam a direction pi kha the master plan ti si kha kha Khrihfabu nih kan i fian a biapi taktak. E zeiruang dah Khrihfabu tampi hna i an khar ti si ahcun Khrihfabu tampi khar an sinak Khrihfabu tampi ah a ṭhanlonak a ruang tampi lakah a ruang pali hi a um. A pakhatnak ah Khrihfabu a ṭhanlonak a ruang le a thihnak a ruang cu Pathian thangṭhat an daithlan ruangah a si lo. A pakhatnak a ruang cu there is no clear vision, no clear plan. Plan a um lomi, timhtuahnak, direction a um lomi, direction um lo ruangah Khrihfabu hi a ṭhang lo. A pahnihnak ah tinhmi short term goal, long term goal a ngeih lo ruangah a ṭhang lo. A pathumnak ah leadership pipeline an ti. Leadership pipeline tipet bantukin a va saumi mu. Direction a fiangmi chung i rianṭuantu i timhtuahnak, i phawtnak, ṭuanvo i i peknak um lo. Cun a donghnak ah discipleship kan ti lengmang mi minung i sersiamnak a um lo. Cucaah a si. I a tlangpi a master plan is a timtuah te si ahcun master plan um tikah direction a fiang, kalnak lam a fiang. A pahnihnak clarity, zeidah a si a si lo timi a fiang. Keimah van ka zoh ko law, kaa dawh lo zong hin aa dawh ngai bantuk ka zoh ko. Unity, thinlung i khahnak a um. Cu momentum timi speed, zeitik ah dah a rang kan kal lai, a nur deuh kan kal lai i kan boruak zeidah si timi kha a kan fianter. Cu a fiannak ca ding ah khan step dot kan dot dot kan van kal lai. A pakhatnak ah hruaitu a simi nih cun Khrihfabu pi nih hin vision a ngeih hau. Fawinak zamara hon paint the picture. Hmanthlak kha a um hau. Khrihfabu hmanthlak zei dah si, Khrihfabu nih aa tinhmi zei dah si timi hmanthlak um hau. Cu hmanthlak cu Bible a fiang te kan hmu i kan hmuhmi hmanthlak kha mipi nih fiannak dingah ṭha tein chim kan ngeih hau. Cu hmanthlak nih kan i fiannak dingah khoi dah kan kal lai? Where are we going? Vision nih a sawh duhmi cu where are we going? What the future looks like? Hmailei zeidah kan lawh lai timi hmanthlak pi kha a fianter. Kan in fiang ko lai dah ka ti. Ah, cun ka van lan rih ko lai vision statement. Cu vision nih cun vision statement kha a van umter. Vision statement nih kan hmanthlak pi a fianter, clarity a fianter, kan direction a ngeih. Kan bu hi ṭha tein vision statement hi kan vision kan ngei ko nain vision statement ṭha te kan ngei rih lo. Cu zong cu timhtuah lio a si. Hi Khrihfabu tampi nih vision statement tin an ngei ning an ngeih ning a si. To become a thriving disciple making church that transform our city and multiply into new communities ti khi vision statement pakhat an ngei ngeihmi si. Cucu Mathai thawngṭha dal dal riatnak lamkaltu pahnihnak in khan an vun lakmi ka si. Ah zumtu lungtho thanuam ngai Pathian a thangṭhat i Khrih zultu ṭha tampi a sermi Khrihfabu kan si lai i kan umnak CTP hi Khrih lungput a ngeimi khuaruahnak a ngeimi a kan thlen hna lai i kan pawngkam vialte hi thawngṭha kan phuan lai timi vision khi si. Khi bantuk hin vision statement kha kanmah zong kha kan ngeih a herh ve. Cu vision state a van changtu cu mission and value ti si. Mission nih zeidah kan tuah lai? Zeitindah cu mission nih cun what we do, what do we do daily, short term, long short term goal zeidah kan tuah lai timi pawl kha a langhter duhmi kha a si. Cucu an ti tawnmi cu mission is the mission define the road behind the vision ti si. Vision lampi kha ding te a kal khawhnak ca dingah cu mission nih cun lam kha a phah. Cu mission lawng salah mission he a van kal ṭimi cu value a si zungzal. Value cu culture bantuk ah khan cu value nih cun culture kan nunphung Khrihfabu kan nunning kan boruak kha cu mission nih a sersiam awk value a ngeihpi awk kha a si. Tahchunhnak ah kannih kan Khrihfabu thangṭhat nun ah a ngei ngaingaimi culture kan si. Kan thangṭhat tikah hallelujah kan au, ka ka kan culture kan value pakhat si. Choir kan sak tikah mipi nan kan ngeih tikah choir sak hna hi kan value pakhat ah a hun cangmi cu mission chung ah van ummi cu a si. Ca mission statement ah an vun tihin Khrihfabu tampi nan ngeihmi cu we bring people to Christ, build them in Christ and send them for Christ. Pathian zumtu a zum lomi vialte hna Khrih kan theihter hna i Khrih Khrih nun kan ṭhanpi hna i Khrih caah rianṭuan ning ah kan hman hna ti kha an hei chim duhmi cu si. Cu a vun changtu cu mission a hun changtu cu strategy ti si. Strategy nih a langhtermi cu how zeitindah cu lam ah cu kan kal lai ti kha a langhter. How zeitindah timi kha a langhter i cucu tahchunhnak ah hihi how ti ah khin lampi kan kan i tinhmi hmanthlakpi kan phaknak ding ah lam a um cang. Cu lam ah cun zeitindah cu lam ah cun kan motor kan mong lai, speed limit zeitluk dah kan mong lai, zeitindah motor kan mong lai timi how ti khi a langhter duhmi si. How ah a biapi tukmi cu win ti khi atu John Maxwell minthang ngaimi leadership le minthang ngaimi nih cun a pakhatnak ah how a biapi bikmi cu win winning winning soul evangelism ah hin atu lampi kan phak khawhnak ca dingah strategy a pakhatnak cu evangelism si e ti si. Thawngṭha phuannak, thawngṭha chimnak, tu revival program te pawl maw kan tuahmi, mission te pawl kan tuanmi hi khat le kam ahcun how ah kha van um ve mi si. Cun building discipleship, small group tete kan umnak, Khrihfa upa hna nih inndong tete kan i ṭhannak, cun mentorship ti pawl kan tuahnak nih hin discipleship build timi maw a langhter. Pakhat le pakhat kan i sersiamnak nih music tumtu pawl kanmah lawng tum ti loin next ah tum a tum ṭhan ding kan i sersiamnak, Sunday school siasiam ah next ah ṭuan kho ding kan sersiamnak hna khi build timi na langhter duh how timi ah khan. Pathumnak ah multiplication, san kuat timi na khan a tlangpi khan a langhter duhmi a si. Rang nawn ka van kal ko lai. A palinak ah cu tinhmi lam zeitin ah cu lam kan zulh lai timi a tlamtlin khawhnak ca ding ah hin system leadership system le structure nih a zulh a hau ti si. Zeitindah team kan ser lai? Aho te pawl cu team ah cun um lai? Cu zei bantuk system nih hin dah cu team pawl cu lam a hruai hna lai? Zei bantuk zeitik ah dah cu bantuk team pawl cu an cawlcang lai? Hi ti bantuk pawl kha leadership le structure nih a hun zulh dingmi kha a si. E, mah ah khan leadership pipeline timi a biapi tukmi cu kan pahrang pawl kan laksawng hi zei pawl dah si? Cu laksawng cu khoika zawn dah kan hman lai? Cu laksawng a hmangmi hna cu zeitindah empowerment thazaang kan pek hna lai, kan dirkamh hna lai ti kha biapi tuk. Kan Khrihfabu kan bau ngaingaimi cu mah leadership pipeline a si. Lam khat ah kan kal ti tawn lo caan caan ahcun. E cu lam khat lam lam hnih lam thung kalmi kan lo tawn. I cu lam khat kan kal khawhnak ding ah khan direction um hau cu lam a kalmi kan kal khawhnak pakhat le pakhat thazaang kan i pek kha a hau. A hnu lei ah thazaang kan petu um hau i a hmai lei ah thazaang kan petu um hau i pongkam kha thazaang petu empowerment um hau. Khakha a biapi tuk i kan Khrihfabu thazaang pek kan bau biknak cu mu outreach a si cu. Outreach pawl nih kan sin an ra i thawngṭha an chim tikah kan soisel hna. Kanmah si cun rat hna kan hmang. Kan hman ding bak salo ma kha. Oh nan rat ca kan i lawm tuk. Hitin thla nan cam ruangah pei, hitin inn nan phak ruangah pei Khrihfabu kan ṭhan lai cu timi empowerment kha a biapi tukmi si ti kha rang nawn in vun chim ka duh. Cu a donghnak bik ahcun cu lam kan kal khawhnak dingah aho hi dah cu lam ahcun a kal zungzal khawhnak ca dingah aho pawl hi dah kan sersiam hna lai i kan sersiammi minung hna khan nih khan lam cu cu bantuk lam cu ṭha tein zulh khawh lai i cu kan sersiammi hna minung na khan a dang pawl kha zeitindah an sersiam hna lai timi people development kha a donghnak a si. People development cun a donghnak bik ahcun financial nih hin a zulh. Cu vialte kal khawhnak ca ding financial nih hin a zulh ti kha leadership lei a thiammi pawl nih an chimmi cu si. Kan i fiannak ah ka bia ka vun funtom lai. Vision ah khoika dah kan kal lai? Where? Hmanthlak kha a fian hau. A pahnihnak ah cu vision cu zeitindah kan kan phak khawhnak ca dingah zei pawl dah kan tuah lai? Cu kan tuahmi pawl cu strategy nih a hun zulh lai. Zeitindah kan tuah lai? How? Kan tuahmi pawl kha zeitindah kan tuah lai? Cu zeitindah kan tuah lai timi kha aho pawl nih dah an ṭuan lai? Aho pawl dah zei bantuk pahrang dah an ngeih? Cu pahrang ngeimi hna cu zeitindah development kan tuah hna lai, kan sersiam chin hna lai ti kha kan ruah ding a biapi. A hnu ah zeitindah system le financial nih zeitindah a dawi lai ti kha kan ruah ding a si. Ka kha kan kan dihlak tein hruaitu simi nih kan i fian ding ah ka hun duh ngai. Example ka van lak lai. Sunday school sia siama an um i kan Sunday, Sunday school sia siama hna hi zeitindah kan sersiam hna lai ti ahcun a pakhatnak khi cu ngakchia sersiam hlan ah anmah sersiam hmasa ka si. Kan kan CE teacher ve te kha Khrih ah puitling mi cawnpiak khotu an si tiang kha kan sersiam hmasa hna lai ma kha hau ah a vun kal. Mino upa hna hi mino kan thim sawsawh bupi nih kut thim sawh lawng si loin mino upa hruaitu ṭha an si khawhnak dingah zei pawl hi dah aho pawl hi dah mino upa ṭha an si khawhnak dingah kan sersiam hna lai ti khi kan ruah ding khi si. Kan vun fiang ko lai dah ka ti. Nizan kha sau ngai motor ka mong le ka lung ka fim sai lo i ka chim duhmi cu hau ah hin kan bau tawn kan Khrihfabu hi. Hau ah hin biatak tein kan ṭanṭi dingah sawm kan duh hna. Vision hmanthlak a fiangmi ah zeitin zeidah kan tuah lai? Cu hmanthlak ahcun zei bantuk dah kan tuah lai? Cu hmanthlak cu zeitindah kan sui lai? Zeitindah kan kal lai? Aho pawl nih dah an ṭuan lai i cu ṭuanmi pawl cu zeitindah empowerment kan tuah hna lai ti hi a tlangpi in tuchun caan ah hin a vun a vun i fiang hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna i cu vialte cu financial le structure nih khan a dawi ding si ti kha tuchun thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek pek ko seh. March thla chuakmi vialte dirh ding kan sawm hna. March thla a chuakmi vialte. March thla chuakmi vialte please stand up. March thla ah aa ṭhiummi aa ṭhiummi March thla ah family sermi please. March thla ah aa ṭhiummi vialte please. Him tein a ka chuahtertu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Bawte ka si lio ah ṭha a ka zohkhenhmi cu maw Bawipa nangmah lawnglawng na si. Ka chuah ri in tuchun ni tiang kan bochan bantukin ka chuah ri in nangmah cu ka Pathian zungzal ko tiah ti bantukin tuchun ni lawmhnak ni si. Hi ka March thla chungah a chuakmi vialte khuaruahhar Bawipa lamhruai hna i Bawipa nih kan huhphenh, amah cu kan i bochan, amah cu kan bawmtu si. Cucaah hi tluk ka zaangfahtu Bawipa cungah hin lawmnak ka chim zungzal lai tiah David nih ti bantukin mah thla chuakmi vialte nih kan tuah ding cu Bawipa ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee ti kha a pakhatnak ah hung chim ta ka duh. Hebrew cakuat ka zoh tikah ṭhitumnak hi mi vialte nih khan zoh si ti. Nu le va zong hi zumh tlak si ti. Bawipa hmai ah zumh awk tlakmi cu a va ca zumh awk tlak ko lai. Bawipa hmai ah zumh awk tlakmi cu a nupi ca zong ah zumh awk tlak ko lai ti kha Bible nih fiang te un chimmi cuticun toidor te um u lungnem te innchungkhar ah hin fim a hau lo innchungkhar ah thiam a fawn lo innchungkhar ah cun nawl ngai si ko nawl ngai te si ko caah khan pakhat pakhat i bawm u law cuticun dawtnak kha langhter u tiah ti bantukin tuchun chungkhar sami vialte Bawipa nih an dawt tuk hna i camtuak kan hman cang. Mah tla chuakmi vialte zong Bawipa nih an dawt hna. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian na kan dawt tuk hringhran i atu chungah maw ka Pathian nangmah cu zeizong vialte cungah nawl nei bantukin Bawipa mah thla chungah hi vawlei cungah vawlei cung dawhtertu dingah na thawngtha chimtu dingah miphun le ram caah Bawipa mah thla chuakmi vialte na hmai demi vialte cungah hin mithmai ṭha pe hram hna law cuticun khuaruahhar na dawtnak le na vel langhter ṭhan hna law cuticun hmaikum zongah hi bantuk te na ṭhatnak cungah hin a thar in kan lam ṭhan kho nakhnga le hi March thla a chuakmi vialte nih an duh bikmi cu Bawipa ka lawm, Bawipa ka lawm. Ka chuah in tuchun ni tiang a khu phengtu, a ka zaangfahtu, thluachuah rel cawk lo he a ka zohkhenhtu nangmah si caah nangmah thangthatnak lawng ka le bang ngam bik si ko tiah a zum kho si kho nakhnga thluachuah pe hram hna law Bawipa ka Pathian cuticun na fapa Abraham sinah na pek bantukin Abraham biakamnak bantukin hi vawlei cungah pungzang um law thing cungah lung cungah saram cungah zeizong vialte cungah nawlngei zohkhenh dingah na fialmi hika ah Martha ah aa ṭhumi vialte zong thluachuah na pek hna i ka Pathian ṭhitumnak hi mi vialte nih ka hmaizah awk si. Nu le va hi zumtlak a sok si tiah cithek a hmuh bantukin maw Bawipa kan Pathian tuzing na hmai ah lawmhnak he thangṭhatnak a dirmi nu le va vialte cungah hin khuaruahhar na dawhnak le na velngenak Bawipa umpi ṭhan hna law a ra laimi caan zong ah hin Bawipa an saduhthah dingmi cu nangmah he pehtlai nun le nangmah ca nunmi le an thinlung le an ruahnak le an zong vialte sada innchungkhar hi thlarau varam a si ti a ser khomi innchungkhar hi a thianghlimmi chiahnak si. Innchungkhar hi dawtnak kartu si. Mithiang Paul nih Kolos a chim hna cu nan tuahmi thil siseh, nan chimmi thil siseh, Khrih min in si dih ko hna seh ti ti bantukin Khrih min hin innchungkhar ah a buai khawh nakhnga thluachuah pe hram ko hna ti hi a kan khamtu na fa Jesuh min thla kan cam. Amen. Happy birthday, happy anniversary. Sicun dir khomi kan dir hna lai. Kha tupun thok a chang e. Zai nin tem heng adung na katun lai ta don le po ka po ka thiang obi po ma so ta ne mi theng ko ise. Obi po na chun lai ta ka lun tu sompi ma lai hi obi po zibis na so ti lai zong ma du chaka. Za ka chung ka si obi po ka un meng ko zon lai ta na ma ta lam hai na shui. Na mum pui bui po ta po ka mu te la hi na chun ta lom ka ni mi ka cha than cha. Abui po ma lon tan lo chu bui po hallelujah na ma ti tu khur hai khuina na me po chung ti bui po chur kho choi ka se. Ki pu tholon tan se bui po zibi si te hi po viana ti sung bui po na ma ta hallelujah tha chuan na po to po ka mu te na chun ka lom pi ma to bui bui bom ba choi kho choi khe ta le ki pu tholon le viana ti he bui po na ma ni kilang ka te pe ko ka to ta bui po tha chuan ma pe phrang koi ta khan tu ji sun mi le ta lon chu ka te ka pathiang. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min ṭhangṭhat si ko seh. Tu i ka hlasak ding hi Bawi Khrih thawngin timi hla si lai. Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiam comi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tho ṭhan Khrih lo cun nun dang a um lo ve. Thlarau dan ahcun mithi kan si. An phumnak thlan ah telin thaw ṭhannak ah nunnak thar he kan tho ve. Amen. Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiam comi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tuufano bang in kan vai lei sual mui ah Pathian dawtnak kha theithiam loin Jesuh a kan kawl Calvary vailam ah kan thi cang nain kan nunnak cu Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiam comi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. a uk lo. Mithi khua zong nih a tei kho lo. Hell meilipi cu al ko seh kan buai lo. Teinak biathli cotu kan si ee. Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiam comi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Bawi Khrih thawngin thiam comi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Bawipa sunpar chin ko seh. Thlacam u sih. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun na sermi ni sunglawi ah hi vialte minung hi mipum in siseh, rian ruangah, khualtlawn ruangah, damlo ruangah online in na kehram a rami siseh, kan Pathian Bawipa na kan dawt, na thluachuahnak hi a ngan tuk hringhran. Kan daithlannak le kan sualpalhnak le kan chambaunak, kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk loin thlua na kan chuah. Kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan i thangṭhat. Bawipa, tuchun caan ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi, siizung ah aa thlop cuahmahmi siseh, inn ah aa thlopmi siseh, Bawipa, taksa dam lo ruangah a zawfakmi vialte caah thla kan cam. Pumpak cio an intuarnak hi ai dang cio lai. Cancer in siseh, damlonak a phunphun in siseh, Bawipa a zaw a fakmi vialte hi Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Bawipa kan Pathian, na aw theiter hram ko hna. An zawtfahnak, an intuarnak vialte chungin Bawipa na hmai an in hmuh i na aw an theih i cuticun thinlung damnak, thlarau damnak, taksa damnak an hmuh khawh nakhnga na kut kan sampiak law na sunparnak langter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, kan ram caah thla kan cam. Kan Kawlram hi ralkap nih kum 70 leng an uk cang. Anmah uknak in Bawipa zungzal a kal khawh a kal thai dingah an ṭhutden hi zungzal a feh khawh nakhnga ding tiah maw kan Pathian Bawipa lam tampi in rian an ṭuan. Mifim mithiam tam tuk an thah hna, thong an thlak hna, tarnu tarpa tiang thlu loin zuah loin fapawi tiang ngakchia tiang Bawipa an thah thluahmah hna. Kan ram ca thla kan cam ko, Bawipa kan zaangfah hram ko. Kan ram mipi nih federal democracy an duh i kan ram nih a herhmi hi kan theihpiak hram ko. Ralkap hna nih hin minung sining in cun zeitik hmanh ah an lung an ṭhum lai lo i hi rian hi an tuah cuahmahmi hi an ṭhulh lai lo ti hi minung sinak in cun kan ruahmi an si. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian kan zaangfah hram ko. An lung an ṭhum i mipi nih ram nih zeidah a herh ti hi an luhpi khawh nakhnga an thinlung ah rian ṭuan hram ko tiah na sinah thla kan cam ko. Tlangcung hriamtlai vialte NUG siseh Bawipa PDF vialte zong nangmah nih dirpi hna law kan Pathian Bawipa hmunkhat te ah an ṭhu i federal democracy an ser khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa ram chungah tarnu tarpa ramchung mi vialte an hrum-ainak le an ṭahhramnak vialte an harsatnak vialte hi kan theihpiak hram ko maw Bawipa kan zangfah hram ko. Maw Bawipa kan Pathian, atu ah hin America le Israel nih Iraq, Iran, Middle East ram chungah daihnak umnak hnga tiah Bawipa kan Pathian ram khat hnu ram khat an kah hna i atu ah hin Iran an kah cuahmah. Maw kan Pathian Bawipa Middle East ram chungah daihnak um khawh nakhnga kan Pathian Bawipa Iran le Israel karlak ah kan Pathian Bawipa Iran le America karlak ah remnak a um khawh nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah law ramchung mi harnak chungah an luh nakhnga lo na kut kan sampiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Ukraine zong an tuar ngaingai. Bawipa kan Pathian a herh lomi in Russia nih a tuk tikah minung tam tuk an thi, an inn an lo, an chuahtak, an ram tam tuk a rawk. Bawipa kan Pathian nangmah nih zaangfah hram ko hna. Israel zong nangmah nih dirpi hram ko. Middle East ram chungah daihnak um khawh nakhnga na kut samh hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin America ram pumpi ca zong ah thla kan cam. Kan president pi le vice president le cabinet vialte thluachuahnak pe hna law, Bawipa Democratic le Republican pawl zong hi thluachuahnak pe hna law, ram ṭhatnak caah khua a khang i Bawipa ram ca i an vision hi ram chungmi harnak si loin Bawipa ṭahnak si loin vawleicung pia daihnak phortu an si i ram a daihtertu le a ṭhawntertu an si khawhnak ding tu ah thlua chuah hna law hmang hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa America ram chungah khua a sami Chin miphun vialte zong hi nangmah an ṭihmi miphun kan si i Bawipa America ram ca thluachuahnak phortu ah kan ser hram ko. Bawipa kan Pathian tuchun ah hin na ke hram ah kan ra, na ke hram ah kan ra. Khrihfabu zong na kan zaangfah ca kan i lawm. Bawipa na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte zong hi thluachuah hram ko hna. An fimnak cawnnak ah Bawipa dirpi hna law mifim mithiam tampi an i chuah i hruaitu tampi an i chuah i American President Trump zong a ṭhut in Congress zong a ṭhut in Governor zong a ṭhut in Bawipa kan Pathian business lei zong ah billionaire zong an i chuah i cuticun nangmah ṭihzah bu tein a ṭhangchomi an si i Bawipa na biatak chungah a ṭhangmi an si khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte an thinlung ram ah bia chim law nu le pa hmaihngaltertu lawmhtertu le Khrihfabu le miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte an thinlung ah bia chim hram ko tiah na sinah thla kan cam. Rian a ṭuanmi vialte ca zong ah thla kan cam. Bawipa state dang ah pawcawmnak ding caah Bawipa ar zuatnak ah siseh, susi tuahnak ah siseh, thingthe ahnak ah siseh, Bawipa rian an ṭuan i cuticun kan i ṭhek hna. Khuachung zong in cu bantukin pawcawmnak ding caah mah le thiamnak paoh in rian an ṭuan cio. Rian a ṭuanmi vialte hi Bawipa na aw theihter hram ko hna. An rianṭuannak hmun hi nangmah he bia an i ruahnak, na aw an theihnak, na hmai an in hmuhnak a si khawh nakhnga Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Rian a ṭuanmi vialte nih hin Bawipa kan Pathian an hmuhmi chawva chungin cheuhra cheukhat zong hi siseh, peknak lei zong in an ṭhannak hmun a si i thlacamnak hmun an ṭhannak a si i thangṭhat nun ah an ṭhannak hmun a si khawh nakhnga zong Bawipa pumpak cio an thinlung ah bia chim hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa na kan pekmi kan New Life Ministry zong hi thlua kan chuahpiak law atu ah hin a zohkhentu Arung pa zong khual a tlong i dam tein kan sin a phak ṭhan khawh nakhnga zong lam hruai law atu lio zohkhentu Bawipa Bawiram pa zong nangmah nih dirpi law Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam law kan nau le kan unau vialte zong na biatak chung an i hrim i cawnpiaktu dimdim pa zong Thiang Thlarau ṭhawnnak in na thuam i hi New Life Ministry chungah thazang a latu ai hrimh cuahmah mi kan unau vialte zong teinak nganpi he taksa damnak thlarau thinlung damnak he Bawipa inn an ṭin cio khawh nakhnga zong lam hruai hna law New Life Ministry in na sunparnak kan hmuter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin tlin lo bu pin le chambau bu in na ke hram ah kan ra. Hi vialte nih Bawipa thinlung dihlak in na hmai kan chuak i Bawipa, kan in pekchanhmi hi pumpak cio kan caah damnak a si i luatnak a si i thlarau tirawl a si khawh nakhnga Khrihfabu damnak le miphun le ram damnak a si khawh nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian aw. Amen. A dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Tuni kan rel dingmi Luka a ngan 19 a hme 28 in 44 tiang kan hnu ahcun kan rel ṭi hna la. Jesuh nih hi bianabia a chim dih in an hmai ah cun Jerusalem khua lei ah khan a kal. Olive Tlang in Bethphage le Bethani khua kha a phak deng tikah a zultu pahnih hna hmaiah an hei thal hna i, Nan hmai khua ah khin rak kal u law nan va luhpa ah khin cit bal rih lomi lufa kha nan hmuh lai. Cucu a hri va phawi u law hika ah hin ratpi u. Pakhatkhat nih zeicahtiah mah kha a hri nan phawi an ti hna ahcun, Bawipa nih a herh tiah va ti ko u, tiah a ti hna. A va kal i Jesuh nih a chim hna ning tein cun zeizong vialte kha an va hmuh. Lufa cu phawi lioah khan a ngeitu hna nih khan, Zeicahtiah nan phawi? tiah a ti hna. Annih nih, Bawipa nih a herh, tiah a leh hna i lafa cu Jesuh sinah khan a kalpi. Cun laa cungah khan an puan an deih i Jesuh cu an sitter. An kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. Jerusalem kha an hei naih i lam cu Olive Tlang in chuak in a vun zuan ah khan zultu mibu nganpi nih cun an hmuhmi thil lianngan vialte ruangah khan Pathian cu an lawmh i aw fakpi in an thangṭhat. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Vancung ah daihnak um ko sehlaw Pathian cu sunparnak pek si ko seh, tiah an au. Cun mizapi sung cun Farasi mi cheukhat nih Jesuh cu an thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim in an au lai, tiah an ti. Khuapi cu an hei nei chin lengmang i an hei hmuh tikah an ṭah i, Hi hna hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu. Sihmanhsehlaw cucu nan hmuh khawh ṭung lo. Zeicahtiah na ral nih raltuknak chungtling in an hrem i an tep i an hnawh caan kha a phan lai. Nangmah le na vampang kulh chungin a ummi minung hna cu an i thawh tik cikcek hna lai. Pathian cu nangmah khamh awkah a rat caan kha hngalh lo caah cuka hmun ah cun aa hlawkmi lung pakhat hmanh let loin a kaltakmi lo. A Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Khoya ṭha ngai a kan sakpiaktu kan mino pawl nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Khoya hi ṭha seh ti hi hopaoh nih hin duh hi a si. Sihmanhsehlaw kan vun theih hau mi cu a har ngaingai khoya ṭha vun chimh timi hi vai a chung i ummi ca hin har tuk ti kha nan vun kan theihthiam lai ti hi ka zumh ko. Khoya hi a bia a phantu nih kan phan tawn ning khi thazaang vun i lak khawh ngaingai ning bia pawl zong he vung tlawm ngai i dih ka cu a hla a ṭhat ṭhat lo nak hin kan mino pawl hi ka te an rak chuah i hmunkhat te hla an remh ti te he biapi ruat usalaw mah te hi thazaang lak ko hna usih ti kha hmailei zong ah mino hruaitu le pastor kha mawhchiat si loin thazaang tu pe ko hna usih ti kha hun chim ta ka duh. Thawngṭha chim caan ka hmuh i Ka lawm thawngṭha ka chim lo nak he a vun sau pah nawn mi a lo i a ral chia pah mi ka lawhter keimah keimah hi tu hi yam he ka thinphang mi ka lawh ṭung ka thi hi hei caan a ka hoih tu caan a ka pe tu kan senior seh ka pastor hoi nan cungah ka lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Sia Levi kha nizan kha kan fale a cawnpiak hna in hin hna hi cu amah nih vun peh rih selaw vai khan te cu vun si deuh nain kan hnulei khan caan kan vun pek i kanmah member si ko ca nangmah nih thawngṭha chim ko in ka ti. Mah um ko bu i keimah kai hi cheukhat caan hna hin nan ngaih huam ti lo nak hna si sual lai ti hi ka phang pah ziar i sihmanhsehlaw caan kan vun ngeih chunh te a si caah khan keimah nih ka vun dir ko i Sia Levi kha Pathian nih thluachuah chin ko seh. Cungah kan i lawm ti kha hun chim ka duh. Ningani kha hmaizarh ningani kha Bawipa aa thih ni kha si i zanlei nazi pakhat ah pumhnak um lai ti kha thanh kan hun philh i pakhat ah pumhnak um lai. Pastor David Lian nih Ethan pa nih thawngṭha a kan chimh lai. Chuah khawh i zuam hna usih, pumh khawh i zuam cio hna usih ti kha hun chim ka duh. Tuchun caan i ruahṭi ding i kaa thimmi Baibal cacang cu ka rel lengmangmi Korin kuat khat a ngan 13, a me 13, kau Baibal kau hmanh kha hau lo, kan zah dihmi kha si. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cathiang kan rel in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thawngṭha chung ka hun luh hlan ah ka hin patin le chungkhar Houston lei in Ku Simon pa nih a rak kan pumhpi mi an si, nupi ṭhit a rami an si ti nan cungah kan i lawm tuk. Nan rak kan pumhpi i Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Patin hi Rengkun te na a theimi kan si, a kom taktak mi kan si. Ka hin rian a tinak ah hin aa thei bel lomi hi kan lo cang e. Rian hi ṭuan tuk nak ah hin tu hi cu Rengkun ah a tlangval deuh na ten keimah ka tlangval deuh cang ka han cun sam zong par pah dih cang in hi vai ah a kom ngaimi kan si. Rengkun a sau pium ṭi mi kan si cun ka han ku darpi hi vai a daw ngaimi kan si. Mai unau hi ka theih dih hna i a naih tein kan um. Ruby ana le amah le sangsang nu ṭha tein ka theih mi hna si. Sangsang nu hi ka han a thei chom mi kan si, naih niam tak mi kan si. Ziah na rat lai na ka chimh cia lo thli te na rat tiah a ti ding phun khin a kom mi kan si. An hin ah a mui hmai ka hmuh ca han pumpak in lawmhnak bia ka hun chim ta, phun dang ah rak ka ruat hlah. Dawtnak kong hi chim ṭhan ka tim ko, ka chim pah lengmang. Keimah nih ka nunpi khawh caah si tiah ka ruah ruangah ka chim cu si lo ti hi ka cu ka bia lak lengmang a si caah vun nolh ṭhan ka duh. Ziah tum zerh pei si hin hin hi nan ti lai. Ah, Palm Sunday maw nan ti ko lai. Ka ngaihchunh te kha ka tin chunh te a si ca khan mah he aa pehtlai thengmang mi chim zong kha kei ka caah khan vai ka caan kha a pam bantuk a si i cun vai lai lei khuaruah ning nih khin a influence ah ka tuah pah mi cu tum zarh kha kan hman si si ahcun tum ko hnah kha kan sam i inn hmai te ah khan kan phun lengmang i mah te khan caan hman kha si. Ka hin tum ko hnah khan leng zong ah ka hmu lo, pulpi zong ah ka hmu lem lo i mah ca cun dawtnak kong chim ko ning ka ti. Nan ka theihthiam lai tiah ka ruah. Nan cungah ka lawm. Paul nih mi hi Bible cacang a ṭialmi hi dawtnak le zumhnak le ruahchannak hi compare a tuah i cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si ti kha a ti ko hi. Mei hi Bible cacang hi kan ngakchia tein kan cawnpiak mi kan theih lengmang mi si. Zeitin a si thiam hnga? Kan ngakchia lio ka theih lengmang mi cu zumhnak ruangah thiamcoter kan si, kan tuahsernak ruangah si lo ti kha eh tiah ma cu Paul theology thiam si maw cawnpiak kan rak si. Ma cu zumhnak ruangah vancung khua kai ding kan si. Ruahchannak timi zong cu kan ruahchannak vialte lak ngan bik cu vancung khua ṭhiamṭhiam, thih hnu nunnak ṭhiamṭhiam kha si. Mah cu pathum he cun dawtnak hi a tahchunh riangmang i dawtnak a ngan bik a ti ko eh. Mi hi hi zeidah duhnak si hnga? Dawtnak hi a biapi tuk tiah ruat hna seh, dawtnak a biapit zia hi thei hna seh tiah Paul hi chim porh deuh in mi hi a ṭial sual ti phun nawn in khin a hlan hin cun ka rak ruah caan hi hlanpi ah ti bia mu mah khin um. Sihmanhsehlaw ka vung upa deuh, thil ka hmuh tonmi zong kha a vung tam deuh, Bible ca te zong cu tlawmpal tlawmpal tein thawngṭha an kan chimhmi siseh, kan nunnak nih tonmi si tikah, aw, dawtnak timi hi. Pathian he kan i pehtlaihnak thlarau theitlai thlarau rianṭuannak timi i a muru bak pei rak si hi. Zumtu kan si bak in kan theitlai ah a lang hmasa bik dingmi a biapi bikmi hi dawtnak pei rak si hi. Dawtnak lo in cun kan zumh e, kan piangthar e, kan timi te hna hi zeihmanh lo pen rak si ko hi ti khi ka lung ah a vung pem cun kan nunnak hrimhrim ah hin dawtnak a um lo tikah zeitluk in dah a har ti cu pastor chung zong hin za lak te hin kan ton cio ve mi hi si. A zei paoh te hi Khrihfabu zong ah chungkhar zong ah pumpak kan nunnak kan thinlung kan hrimhrim ah hin dawtnak um lo ahcun kan rak dam lo hi ta ti he keimah te hrimhrim hin fiang tuk in ka ton. Article pakhat ka rel bal mi te share ka van i duh hna ka chim tawn mi cawng biaknak he a pehtlai lomi ca an ṭial i thinlung dam na duh ahcun luat na duh ahcun i tangdor ti si pakhatnak maw, pahnihnak ah dawtnak ngei ti si. Cucu i titar i hnek chom si loin khin maw na lung taktak in hin tangdornak na ngeih i nangmah le nangmah i ṭhumh duhnak na ngeih si si ahcun na thinhun tlawm lai an ti, na ingpuan tlawm lai ti, mi he naa hmuh thiam lo zong kha a tlawm deuh hrimhrim lai ti si. Dawtnak na ngeih tik zongah makha i hnek si loin mi hi na zoh i rem lo phun mah nu cu mah pa cu ka rem lo ka rem phun si lo ti cun na thil hi a rit deuh lengmang lai. Na theih lo kar ah hin na nunnak hi zei ruang dah ka nuamh hnga lo timi zong hi na hngal lai lo. Dawtnak hi kan um si cun na dam ti kha si. Pumpak damnak ca zong si, Khrihfabu damnak ca zong si, chungkhar damnak ca zong pei a ṭha bik rak si hi ti he ka vung fian chin lengmang ca hin vai a Paul nih a ṭialmi hi sullam a rak ngei tuk hi ta, a hmaan bak mi pei si hi ti he a ka vung fiang chin ngai. Dawtnak cu thlarau theitlai ah a fiang bikmi, a ṭha bikmi, a muru a si ti hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucu Galati a ngan 5 a hme 22 23 ah Paul nih dawtnak theitlai tiah a chimmi ah a pakhatnak a chiahmi cu, oh, sorry, thlarau theitlai tiah a ti, pakhatnak a chiahmi cu dawtnak, mah cun lawmhnak, daihnak, lungsaunak, ṭhatnak mu, kindness le goodness tiah a ti. Mah cucun zumh awk tlakmi sinak, nemnak, mah le mah i uk khawh, i tei khawhnak te hna hi thlarau theitlai an si tiah a ti. Cu ahcun a pakhatnak ah a chiahmi cu dawtnak kha si. Mah cucu amah vei nih atu kan vun relmi Korin khat a ngan 13 a hme 4 in 7 tiang ah khan dawtnak kong kha Korin khat a ngan 13 chung cu dawtnak lawng te si cu mu kan rel lengmang mi kha si. Hramthawk dongh tiang kha dawtnak in aa thawk i tlang thial khawh zumnak hmanh ngai ning law dawtnak ngeih lo ahcun timi khan a hun thawk i 4 le 7 ah dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei, dawtnak cu anah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo, dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo, dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm, dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Paul nih thlarau theitlai a timi ah khan dawtnak kha pakhatnak a chia. Korin kuat khat chungah a vun chim ṭhanmi ah dawtnak nih a chuahpimi kha a vun chim ṭhan i thlarau theitlai i a tangmi vialte kha dawtnak nih a chuahpimi khi an rak si. Korin kuat khat a ngan 13 chung i a vun ṭialmi ah khan a hei kauh deuh rih, a hei chap deuh rih, thuk deuh in khan a hei lak rih i dawtnak hi zeitluk in dah a rak kauh. Zeizong vialte thlarau theitlai dang vialte hi dawtnak ah hrambunhmi an rak si. Cucaah cun dawtnak taktak a um si si ahcun thlarau theitlai dang vialte hi a um cia, a um chih dingmi hrimhrim khi an rak si. Dawtnak taktak a um ti lo ahcun theitlai dang vialte hi zong hi a um khomi an si lo ti he fiang tein Bible nih a kan hmuhsak. Thlarau rianṭuannak i a lai muru zong a si dawtnak hi mu. Thlarau rianṭuannak i a lai muru thlarau rianṭuannak timi cu tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw a muru cu dawtnak si ti kha zong kha fiang tein kan hmuh Rom a ngan panga a hme pakhat. Zeicah tiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. A ti. Thiang Thlarau ngeih timi cu Pathian nih a kan toihmi, a kan pekmi dawtnak, midang sinah kan vun hman chin dingmi dawtnak ngeih kha a si ti ka ka hin al awk ṭha loin fiang tein a chim. Cun Rom a ngan 13 a hme pahra chungah Dawtnak cu Pathian nawlbia tlintertu si ti kha a langhter i a innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si ko. Nawlbia tling tein Pathian duhnak tling tein Zulh cu innpa dawt midang dawt hi a si ko ti kha fiang tein a kan chimh rih. Kalati a ngan panga a hme hlei li chungah zeicahtiah nawlbia cu a ningpi in hi nawlbia pakhat na innpa cu nangmah bantukin na dawt lai timi ah hin aa fun dih. Jesuh Khrih cawnpiaknak nunning thlarau mi umpi mi si le si lonak thlarau theitlai thlarau rianṭuannak ti te hna hi an hrampi taktak cu dawtnak hi a si ti hi a chim duhmi a si. Dawt Thiang Thlarau nih cun Pathian ban Pathian dawtnak bantuk kha Jesuh Khrih nih a ngeihmi dawtnak bantuk kha ngeih ve ding in thazaang a kan pek. Johan kuat khat a ngan pali a hme pasarih pariat a hme pasarih pariat chungah timi cu dawtnak hi Pathian sin in a rami a si caah pakhat le pakhat i daw sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun dawtnak a ngei tak lomi nih cun Pathian kha an hngal lo ti si. Zeicahtiah Thiang Thlarau umpi lamhruainak Pathian kan sinah um Pathian Thiang Thlarau kan chungah um timi cu dawtnak in a lang awk a si ti kha a chim duhmi si. Dawtnak taktak a ngei lomi nih thlarau an ngei lo ti kha a fiang. Dawtnak taktak a ngei lomi cu Pathian zong an hngal lo i Pathian fa zong an si lo ti kha keimah bia si loin Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Johan kuat khat chung ṭhiamṭhiam a ngan pali a hme hlei hnih hlei thum chungah timi cu ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu Thlarau a kan pekmi ah hin a si. Thlarau le dawtnak hi zeitik hmanh aa ṭhen bal lo. Jesuh Khrih le dawtnak hi zeitik hmanh aa ṭhen bal lo i Pathian umpinak le dawtnak timi hi zeitik hmanh aa ṭhen bal lo i dang chim awk tampi kan ngeih ko bu ah a fiang ngaimi al awk ṭhalo in a fiangmi cu dawtnak hi a hrampi an rak si ti kha fiang tein a kan chimh. Pathian Thiang Thlarau nih cun dawtnak in i lungrualnak kha a chuahpi. Efesa a ngan pathum a hme 16 in 19 a thlarau thawng in ṭhawnnak aan peknak hna hnga Pathian cu ka nawl. Nan hrih nan hram cu dawtnak chungah fek tein nan bunh nakhnga le Pathian mi vialte he hna he Khrih dawtnak a kauh ning le a sau ning le a san ning le a thuh ning kha nan hngalh khawh nakhnga nan ca thla ka cam. Jesuh Khrih dawtnak kha a thuk a sang a ka a kauh tuk bantukin nannih zong nan hrih nan hram hi dawtnak ah nan bunhnak ah thla ka cam kan bunh awk si ti kha mu. Cucaah cun zeizong vialte ah dawtnak a ngan bik timi hi Baibal zong nih fiang tuk in a chim. Kan nunnak zong nih fiang tuk in a ton. Atu i kan relmi Korin kuat khat a ngan 13 a hme pakhat in pathum tiang kha kan hun rel ṭhan men lai. Kan theihmi si ko tuk cangmi si ko bu ah minung holh a phunphun in ka hei holh ko hnga. Vanmi holh hmanh ka thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng bantuk men an si ko. Dawtnak ngeih lo ahcun kan tuahmi kan au kan khuanmi vialte hi Korin kuat khat ngan hlei thum nih timi cu dawtnak nan chung i um ṭung lo ahcun a chet thawng bantuk men khi daram cheng cheng khi ke cu ka rem lo ngai mi si cheng cheng nan thei ma per te ke cheng an vun ti ahcun ka hla bia vialte tlau dih ma khi thang tuk an tum ahcun mu zei dik ma khi khi ka tuah hnga mah bantuk khi si ti si dawtnak um lomi cawlcanghnak au khuan te hna kha mah cucu keimah bia si loin mu Korin kuat khat a ngan 13 chung nih a kan chimhmi si. Phungchim thiamnak ka hei ngei ko hnga, hngalhnak phuntling ka ngei, ka ngei ko hnga, biathuk vialte ka hngalh khawh ko hnga, cun tlangṭhial khawh zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Pathian fa tiah kan ruahmi hna nih a sang bik an tuah khawhmi vialte hi Paul nih a ṭial dih ka hin. Mu zaran nih kan tuah khawh lomi Khrihfa aa timi hna 199 nih kan tuah khawh lomi lawng ti sumi hi mah vialte hi kan tuah khawh hmanh ah dawtnak kan ngeih lo ahcun pokpalawng kan si. Kan pum hmanh hi khangh awkah kan i pe ko lai. Midang ca zong a raithawinak ca hmanh ah kan i pe ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak kan ngeih lo ahcun zeihmanh kan si lo. Zeizong vialte ah hin dawtnak a ngan bik. Thlarau theitlai zongah dawtnak hi a hrampi si. Thlarau rianṭuannak zongah dawtnak hi a hrampi si. Hi nak hin a ngan deuhmi zeihmanh a um lo ti kha kan Paul nih fiang tuk in a kan a kan chimh. Kan cohlan zongah cohlan lo zongah al awk ṭha lo bak in Bible hi Pathian bia si tiah kan zumh ko ahcun aa ṭialmi a si. Khrihfabu hmuitinh hi tu kha Sia David nih a vun kan cawnpiak lengmang i vung fiang ngai tiah ka ti. Khrihfabu hmuitinh hi a zeiti nih kan va ṭial zongah a muru cu dawtnak in mi nunnak thlen hi si ko. Discipleship kan timi zong dawtnak in siherhnak he Pathian bia cawnpiak i lungsau thinfualnak he mi nunnak thlen mi nunnak thlen timi cu an lungput an khuaruah ning a ṭha lomi kha thlen piak Jesuh dawtnak kha an chungah umter Jesuh nih a kan cawnpiakmi vialte kha an chungah rawn i Jesuh Khrih zultu ah ser zumtu ah ser cu tikah dawtnak taktak kha an ngeih khawh ve nakhnga kha si i dawtnak in mi thlen bak kha a si. Jesuh Khrih hnuzulh timi zong hi pakhat le pakhat i dawt kha a si ti kha Johan thawngṭha a ngan 13 a hmi 33 in 35 nawlbia thar kan pek hna pakhat le pakhat i daw u keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah i nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti. Fiang tuk in nan i dawt lo ahcun zeitindah ka zultu cu nan si khawh lai? Keimah cu dawtnak ka si. Kan hri kan hrampi cu dawtnak a si. Nan i dawt kha mi nih an in hmuh hna tikah Pei zultu nan sinak cu a tak cu a si lai i mi zong nih hi hna hi ka zultu an si ti cu an hin theih hna lai te ka tette cu nan si lai cu dawtnak lo in aho nih dah ka tette cu nan si khawh lai ti kha Jesuh Khrih bia a zultu a sersiam hna zongah mi a thlen tikah Jesuh Khrih nih a tlangpi in a hriamnam ngan bik a hmanmi cu dawtnak si zawnruahnak si. Vawlei cung ah hin nuhrin fa simi ah Jesuh tluk in mi influence a tuah khomi pakhat um lo ti si. Kha kan nih cu Pathian fa tiah a zum i cohlangmi kan si caah a zum lo i a cohlang lomi hrimhrim nih hin minung bak in Jesuh Khrih hi an zoh. Jesuh Khrih cu Pathian ti an zum lo zong ah khin nuhrin fa ah hin amah tluk dah ngai in zultu ngeimi le mi a hip khomi hi an um maw ti khi si. Vai ka chim tawn Gandhi hmanh khi mu Gandhi khi hmanh khi ti tikah India uknak pi hruainak pi a thlengtu khi si. Khrihfa si lo nain Jesuh Khrih hin influence a tuah ngai tu si a nunnak ruah ding khi maw mi mak si tlangcung cawnpiak te hna a cawnpiak le a nunning le a khuaruah ning cu khuaruahhar minung si ti khin a ti. Uknak tampi cu tuanbia an cang i kan philh hna. Uktu tampi zong kan theih hna sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a caan rau deuhdeuh, a pennak hi kau deuhdeuh, a caan rau deuhdeuh, a lianngannak hi kan hmuh chin lengmang. US rampi zong nih vawleicung ram vialte zong nih bawi a si an ti. A zeite hi dah kan tlaihchannak bik si ti khi vun char ka duh si. Keimah zong nih zei ruang dah Jesuh Khrih hi ka zumh zaza in nangmah zong nih zeidah na zumh? A dawtnak hi thleidannak a ngei lo ti kan theih cu. Mi hi misual bik zong a kan thleidang lo, a kan ngaihthiam lai ti pei zaza kan zumh cu. A nun li huam cu a rak tuahmi si. Cu a dawtnak ahcun lung awṭawmnak kan ngei lo. A muru cu mah bak cu si ko cu. Kan sualnak hi kan hoinu kan hoipa kan chimh ngalom hna an tam tuk. Pastor te nan kan chimh ngam lomi zong tam tuk. Vawlei cung ka nun chung hin ahohmanh nih hi kong cu thei ti hna hlah seh kan timi tampi um ko cu mu. Pastor te hi kan kan nan kan theih lomi kan kong hi ka hin projector hin video bak an piah ding phun khi si usala thih bak ka duh deuh lai khi cu fiang ten mu. Tampi thuhmi kan ngei ve cu. Thih ka duh deuh lai. Rian i phuah khi za lai lo. A thih bak in thih ka duh lai. Silo sile thlapa cungah pem awk ṭha selaw thlapa cung pem cu ka vai nan ka hmu ti hnga lo ma cu ka thim hnga mah tluk cun kan nei sihmanhsehlaw cu ka sualnak cu Jesuh Khrih chimh kha ka ning zak ma zak hlah ka phuhrung ma phuhrung hlah zeicahtiah Jesuh Khrih cu a dawtnak cu dongh ni a ngei lo thleidannak zong a ngei lo ngaihthiam khawh lonak zong a ngeih lo caah a ka ngaihthiam lai ti pei zaza ka zumh cu. Cu dawtnak cu thlarau a theitlai cu si. Thlarau i rianṭuannak cu si i a zummi hna zong nih mah bak cu kan nunnak ah hin a langh colh awk si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Kha kan ruah palhmi tete tiah kan vun ruah tawnmi hi kannih cu thlarau rianṭuannak kan vun ti ah hin zei hi dah kan lungthin ah vung chuak deuh tawn kan ti ahcun vei khi ah Pathian aw theih te Pathian aw theih hi thlarau rianṭuannak si lo ka ti lo Bawipa nih ka ngaithiam seh a si a theimi an um an um lengmang ko sihmanhsehlaw maka kha number one ah kan ruah sual tawn thlarau minung si vun duh ve i ah khin dawtnak zeitindah ka ngaih khawh lai tinak nak in khan tindah Pathian aw hi ka theih khawh ve lai rawl ulh tinak kha Pathian aw theihnak ah khan va man sual khi a fawi te i kai chim duhmi cu Pathian aw kha theih kha ṭha lo tinak si lo keimah zong theih ve ka duh eh sihmanhsehlaw a biapi bik ah ruah i mah kha a kawl in kawl i ti kha bantuk kha ka si ve lai ti bantuk te hna kha vai khi a hrampi a rak zuah sual kha fawi te aw kan vun theih tikah mah kha kha Bible nak in a sang deuhmi zong ah khan ruah sual kha fawi tuk cu kha bantuk te hna kha Bible ca nih cun Bible nih a chimmi pin ah hin Pathian aw hi a ṭha deuh in theih khawh kha a si ti lo. Bible nih a chimmi ahcun thlarau cu i theitlai thlarau rianṭuannak cu zei si ti dawtnak bak kha a si i ti cunak in cun a ṭha deuhmi Pathian aw kha theih awk kha a um tuk lo. A kan theihtermi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bible nak in biapi deuhmi le hmaan deuhmi cu si lai lo. Thlarau rianṭuannak kan vun ti tikah emotional khi zei kan ti lai excitement kan ti ti khi vai hloptlo deuh in nizan DC lei ah khan khi ruak humh lio khan mu kan pa pakhat nih a kan ti mi cu ah Elvis pa nan vai nan ruak hum dan nan chan hman dan cu thlarau um lo ka ti zia ka ti a dai duam tuk ka ti i man ani thlarau um um lo ti ta na kha hlop lo deuh tlawmpal te mo thla vun cam deuh zongah fak deuh vak in vun au mo e herh si cun mitthli zong vun tlak pah hei ti bantuk te mah bantuk ah khan thlarau rianṭuannak kha um deuh ti kha si ka chim lum cu mah kha a si lo tinak si lo a si ve hrimhrim mah cu cu amah a si lo ti kan pale cheukhat cu hla an sak tik zong hin dakaw sang pum ko ah hin an hlasak pah khi zeidah an ruah hnga ti awk an khin bass an sa Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai ti an hla bia an ruat bal lai lo ka ti kha bantuk dai duampi thangṭhat zong cu thlarau um hlei ka ti nak si ve lo cu ei ka chim duhmi cu emotional excitement timi hloptlonak rumro in khan thlarau rianṭuannak theitlai timi kha ruah sual zong kha a fawi te. Thlarau nih zeitindah a ka umpi le umpi lo hi kei hi zeitindah kaa theih lai? Aa fiang lomi kan tam tuk cu mu. Ai kei hi a ka umpi maw umpi lo he phung ka chim hin a ka umpi hnga maw? Silo si ahcun hi rian ka ṭuannak hin a ka umpi ve hnga maw? Pastor pa cawnpiak tu pastor pa hlah veng cun thawngṭha an chim na hal tawn cu mu. Hitin na thlarau nih a kan umpi lo umpi lo cu kan i theih lai ti khi si tampi um lai mah mu. A senior nih chim tawnmi cu Bible carel kan huam maw thlacam kan huam maw ti ti na kha al awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw Bible nih i ta u a kan timi cu zei dah si? Dawtnak kan ngei ma ngei lo. Na thinlung chungah dawtnak a nung ma nung lo. A nun lo ahcun a zeitin vei kan hallelujah le vei kan thlacam i kut kan thlir i kan ṭah le ka hi kan chuah i kan lam le mu kan pulpit cungin eh thlarau e umpinak he kan ti len zong ah Dawtnak kan thinlung chungah a um lo ahcun Bible ca nih cun mi hrokhrol pa, mi hrokhrol nu ti kha si ko. Cucu keimah bia si lo cu Pathian bia si cu. Ah Elvis pa na nunpi kho ve ma ma cu rak ka ti la vai number one hin Elvis nu nih hin na na chim na chim nangmah zong na nunpi bal lo ah ka ti colh ding mi khi ko nih thei eh Ka nunpi khawh hlei ka ti nak si lo sihmanhsehlaw an lungfian hau Pathian bia si ka lei ahcun kar kan hlan hau a muru simi a tak a simi ah khan kan kal hau cu kannih cu pathumnak hrawnghrang kha kan zuan hnawh hmasa i pakhatnak kha kan philh i mah kha kha kan pial sual hnek lengmang kan pial sual hnek lengmang kan pial sual ka ti nak cu si lo mu tahchunhnak holh theih lo ti hna hmailei kong theih te hna mu cun sila cu healing power te hna hi a biapi tuk mi cun si ve healing power ngei te hna hi nan pastor te zong hi kan duh ma cun kan duh ta in damter kho na se cancer zong in champiak na sala dam tu u law kan duh ko he Pathian nih a kan pek ve lo ahcun zai cu cu kan ti khawh lai sihmanhsehlaw hi bantuk te hna hi Bible ca nih thlarau theitlai a timi ah thlarau rianṭuannak timi ah amru a chia ma ti ahcun a chia lo hmailei kong theih ti hna hi kan va kal dawk hmailei kong a theimi khi vai thla cam tar i mah ticun na si lai mah ticun na si lai ti hrawnghrang kha kan va zuan hnawh hna i thla cu kan i camter hna i mah cu kan hmailei cu kan theih zong ah khin thlen khawh si lo Bawipa nih innka cu a khar cang ahcun on khawh si lo a on ahcun khar khawh si lo kan theih khawh cu mu mah cu kan va kal i zei khi kan vai ruah chan hnga a pakhat khat mi hi ka hmailei kong ah thil ṭha te a ka chimh mi um hnga ma ti khi ba kan ruah hnga te na kha kan tlaih chan cu zeicahtiah kan lungchung kan rak theih lo karah thlarau rianṭuannak ah biapi bik ah kan rak ruah sual tawn ma kha kha a si lo ka tinak si lo a si ve sihmanhsehlaw biapi bik kan si lo ka cu ka hmailei kong theih hi ka duh lo ruang cu Bawipa kut ah um ko e vei hmai kum ah na thi cang lai ti hoi na hi i theih cia sual u law hmai kum cu chim lo hi hnu kum 20 2050 Cu thla cu ni ah Elvis pa nang cu na thi te lai ti Bawipa nih rak chim cia selaw kaa nuam ti lai lo. Cu hlan zong ka thi kho ko. Theih cia tuk lo te um hi ṭha deuh ti hi ka hei ruat i kei cu mah bantuk pawl hi ka lungre lam thei lai ka ti. Bawipa kut cung i a phi ṭhak ti ka bantuk pawl kha kan zuan hnawh deuh sual tawn hnek lengmang cu caan tampi cu maw. Bible nih zeidah a kan cawnpiak taktak mi si ti hi kan philh sual hnek lengmang. Caan caan ahcun khi kan hei chim ṭheumi keimah ka si zongah evangelist an si zongah lei pawl lei laymen timi laymen timi cu pastor si lomi pawl kha nu pa nan si laymen lay women ti auh nan si maw? Tahchunhnak ah thlarau nih thlarau aa tel lomi Pathian rian ṭuan maw khi pastor theng kha ka ti duhnak si lo maw mino zong aa tel lai nubu zong aa tel lai zei paoh aa tel lai thlarau aa tel lomi thlacam thlarau aa tel lomi thawngṭha chim ti thlarau aa tel lomi hlasak kan hei ti tawn tikah khin ka question cu thlarau aa tel le tel lo hi kan hei chim ko natin zeitindah kan theih khawh ti khi kei cu ka question si. Kan thei kho taktak maw mah khi khi? Mah cucu Bible nih tinak ahcun thlarau nih an umpi taktak hna lo, umpi tak hna lo cu dawtnak nan ngeihnak ah hin number one cu a lang lai ti cu si. Mah cucu kei ka hi tahmi Bible ca ning tein cun cu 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 ka hi zoh mi si, keimah keimah kaa tahnak zong kha si. Cu pin ah khin aho nih khi thlarau nih umpi umpi lo ti ti hna khi aho phungchim le aho thlacam le aho lam le aho hlasak hi thlarau aa tel le aa tel lo ti ti hna hi a fiang tein chim ahcun tahnak fung hi Bible ah hin vei a um tuk maw? Mah khi khi kan chim tawn tikah khin kan i tahnak hi zin a si lai ti kha chim ka duhmi si. Thlarau nih a kan umpi tak maw? Kan Khrihfabu hi thlarau nih a kan hruaimi kan si taktak maw? Pumpak hi tah thlarau nih a kan hruai maw? Maw? Youth ministry hi thlarau nih hruai hna maw? Women hi thlarau nih hruai hna maw? Pastor hi thiang thlarau nih hruai taktak hna maw timi cu number one cu kan i daw taktak ma daw taktak lo sako. Kan i hua lo ah anmah um ten keimah um ten kum ve ko ti zong khi si lo cu Pathian bia hi maw? I dawt taktak khi hau, i theithiam taktak khi hau, kan i sik ṭung lo ti sawh khi za lo. I dir kam cek hau. Cu lawng ah cun dakaw thlarau umpinak timi cu fian cu. Cu cu si lo hi kha vialte kha vei khi a lay leader kan si a maw? A member vialte zong kan sia, pastor vialte zong kan sia, rem lo mi tam nawn hei ngai maw? A ma pa hi ka rem phun si lo, ma nu hi ka rem phun si lo ti chon du sasai lo, biak du sasai lo, in um mi thlarau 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 kan ti si ahcun Bible ca nih cun kan chim ciami kha si mi hrokhrawl pa mi hrokhrawl nu ti kha si ko. Cucu hal awk um bak lo. I pheh awk zong kha a ṭha lo. Member nan si ah, hruaitu upa ubi nan si ah, EC upa nan si ah, board le ministry vialte leader nan si ah, pastor kan si ah, kan i tahnak fung cu kan i daw tak maw ti si ko. Pa na vei kho tung lo nangmah hi pei mi rem lo zong hi na ngaih hi nangmah zong hi na lih si nan ka ti chon ka wan khan ma cu ka lih bak sa ko lai. Mi huat mi la rem lo mi tam tuk ngaih ahcun a zei ti dang i ka vei zong a khan chungthu leng nal tiah nan ka ti tikah ka wan khan awk se a hmaan awk se ka lungfah zong ah ma cu Bible bia se Pathian bia si caah ka al khawh mi a si lo. Khi a donghnak lei kam ah compare pakhat te tuah ka hei duhmi cu kan Khrihfabu ah hallelujah hi thazaang kan i lak ngaimi Pathian laksawng pakhat si. Tete khan bantuk in hei chim ning law keimah hi ka rat ka ah hin voi voi thum au la voi sarih au te hna hi kei cu khi ka um cianak Khrihfabu ah khan ka tuah bal mi si lo ti khan ka harh ngai ve cu hei ka lung chung in ka ruah mi cu mi hi voi ka u sang pa nih a thok mi zong si theng lo ka pa thla sung pa nih an kan tipi mi zong si theng lo vai hrawng hrang DGM kan ti ma kha tlawng zuk kha an mah nih hin hallelujah cu hlan zong cu kan au pah ko eh nan thlaici a kan tu tak tu cu an mah an si te kan mah pastor te chung in kan si lo hei ti u law ma cun an mah an hmurkan ka theih mi cu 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 mah zong si lo mi mah cu hau sa ti phun khin nau tat deng ma phun khin ku um cu Ku sang ah pa nih a kan veipi mi a kan tuh mi thlaici si ahcun mi hi vei ka tha tho deuh lai ka pa thla sung pa hna nih Vai ZPBA na kan phorh mi si ahcun mi hi ti phun dengmang khin ka ruat cu. Asinain mah ka doctor kan i thlaih zong ah maw reverend kan i thlaih zong kei zong cu PhD ti zong cu ka hei kai lio hi nan ka dih zong khin ka hei fim hlei lem lai lo a zei ngai zong cu ka hei si lem lai lo nan khin kan sining ti kha i bochan tuk lo in ah Pathian bia simi cu Pathian bia si Pathian nih mi hman mi hna nih an tuah mi cu aho kan si paoh ah hin kan pa le pipi hmanh nih pei thatho ngai in an vei hi ti khei ti tu cu ka ziak ngai ka ziak ngai cang cun nan nan au aw ka ngaih hrimhrim hin thazaang nan i lak ning ka hmuh hin ka lawm aw mi hi Pathian thachuah si ka nautat awk si lo ti he tu cu vai ka vei khawh khi ka ziak tuk cang hei ti ko ning lo ti DGM nih an kan serpiakmi worship culture si tiah i fahsak awk ah khan Pathian thangṭhat a si caah kan i nautat awk si lo. Thazaang a kan pek tukmi kan worship culture pakhat a si i Pathian thluachuah zong a si i kan ti khawh tawk in Pathian kan thangṭhatnak cun hlat dang vialte zong kan sak ta kan ti ding si. Sihmanhsehlaw chim ka duhmi cu dawtnak nakin hallelujah cu a cungah um lo ti hi cu chim ka duh. Kan hallelujah hi voi sarih hi kan au peng zongah maw vai vai khi Irish family care zongah khin thla kan cam tawn ah khin he hallelujah cu kan hei vai a tha tuk keimah zong nih kha kan au lai te nai an huam lo tiang hin ka au pi nai a vai ca caan sun mu mah khi khi si a tha asinatein Pathian nih a kan timi cu a zeidang vialte nak in hin zei bantuk kan kui kan lam kan hallelujah kan amen a Bawipa cu a tha zungzal in kan ti zong ah a zeitin kan ti paoh ah kan i dawt lo ahcun kan i rem lo ahcun Bawipa nih cun Baibal ca nih cun nan li nan li Thiang Thlarau lam hruainak nan ti si ahcun number pakhatnak cu dawtnak in i ta u. Elvis pa timi a ka timi cu mu Elvis pa Thiang Thlarau hi ka sinah um tak ma um tak lo ti theih na duh si ahcun mi rem lomi hi pazeizat dah ka ngeih ti hi check mu Mah zun na ngaih ahcun na khuk i bil a thla cam hmasa Pathian sin ngaihthiam hal hmasa law mah hnu ahcun hallelujah na thang deuh au te ti khi dawk sullam cu cu mah lo ahcun Bible ca nih ti ko cu tlang ṭhial khawh zumhnak hmanh ngei usih kan pum hmanh hi khanghthawinak ah i pe usih vanmi holh hmanh thiam usih holh thei lo zong holh ko usih a zeidang kan zumhnak zong zei bantuk vialte hmanh tuah si dawtnak kan ngeih lo ahcun zeihmanh kan si lo pakpalawng kan si ti bak kha Bible nih a kan ti ko tikah khin cun al awk khi a um ti a um ti lo tikah kan duh zong a duh lo zongah keimah zong kan nunpi kho ve rih lo a tam deuh cun in nunpi kho cio rih lo sihmanhsehlaw kan lung a fian bak a haumi cu thlarau theitlai a ngan bik thlarau rianṭuannak a ngan bik Pathian umpi mi fa kan si le si lo a biapi bikmi Khrih hnuzultu kan si taktak le si tak lo a biapi bikmi tahfung cu dawtnak kan ngeih le ngeih lo ah hin a si ko Khrihfabu kan hruai tik zong ah hin performance he performance te thil ti khawh hngalh te hna maw thiam te hna biapi kan ruah sual cu keimah zong hi caan zeimawzat cu ka si pah ṭheo lengmang cu Pathian rian ka ṭuannak cun ka hngalh ka thiam mah hihi thil ti kho Elvis pa cu thil ti kho ti ti hna kha biapi ah kan ruah ngaingai cun vai youth ministry kan hruainak zong ah nubu kan hruainak zong ah hin hruaitu tal hi kan i theithiam kho hmasa ma timi hi Pathian rianṭuannak ahcun number one si a ruang cu dawtnak in mi nunnak thlen kha Khrihfabu i a rian cu si. Kan i dawt ti lo bu in khin kan i rem pah lo zong mah um cio ko hna seh kan tuan ko lai timi khi Pathian nih thlawng chuah theng lai lo. Kan ban out lai mi khi kan re thei lai. Che i daw hmasa usih ti kha Bible bia si. Maka zawn ka cun kan i tah lai. Cuka zawn ka cun kan thok lai. I daw hmasa usih lam cun kan ti khawh tawk kar kan hlang lai ti khi Khrihfabu riantuannak zong hin number one bak a si awk si keimah zong ka tuah khawh lo bu ah ka lung ka thlek ngaimi cu administration eh phunghram eh bai lo eh a biapi ko mu atu sia David nih kan cawnpiak mi zong kha vai a biapi mi lawng tein si asinain cu hlan ah cun ka lungput hi zeidah lawh ka khuaruahnak hi zeidah lawh Khrih hnuzultu lungput ka ngei taktak maw mu Kan pa le hi upat hnga ding tluk in ka upat kho hna maw? Ti kho. Ka rianṭuan hawi hi dawt hnga ding tluk in ka daw kho hna maw? Thazaang pek hnga ding tluk in ka pe kho hna maw? Ka khuaruah ning hi zeidah lawh timi hi number one ah i check hmasa ning law cuka i ka dam hmasa hnu lawng lawng ah hin a dang ka ṭuanmi hi Pathian nih thluachuah lai ti hi vai ka lung te nih hin cun a hngalh tuk cang ka tuah khawh rih sasai lo ve lawng hi si nanmah zong nan si cio lai tiah ka ruah. Dawtnak hi thlarau theitlai a ngan bik. Thlarau rianṭuannak ah a ngan bik. Jesuh Khrih nih nan hri nan hrampi si i hika hin i funtom hmasa ko nan hram bunh hmasa ko timi hi thazaang i lak ṭhan hna usih ti kha thazaang pek kan duhmi hna si nan zapi te Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi ngaiin a lunak Hosanna, Hosanna, Hosanna tiah an aumi kha tuchun zong hi zumtu vialte kan thinlung ah hin Khrihfa kan muru, thlarau a muru, minung muru simi dawtnak hi a hram si ko tiah aa hrawmmi fanu pa kan dihlak cungah siseh, atu zing ah hin tuchun ah hin Bawipa cu thangṭhat awk tlak a si. Kan nunnak vialte amah ta a si. Amah thangṭhat hi a ngol in ka ngol lai lo tiah Bawipa tlangtheng a rami kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neinak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak le hnamdainak cu kan dihlak cungah hi atu le zual tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.